ya no vienen, ¿eh? Lo normal es que te digan, has pasado de 3 nudos. No le odia las motos. Pues sí, que has pasado de 3 nudos, una documentación no suele gustar. Excepto, ves el puerto exterior de Ferrol. A la derecha. Cuando pasas esta roca, a la derecha.